Welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Welcome mwaswera bwanji konse kumene muli. Mazwano ndithu ka update tisanagone ndi kaja ka ku dziko lija la Iran. So choyambirira tinene pano kuti Iran yatulutsa tsopano midget submarines. Timaona ndithu Russia, America ili ndi submarine zawo. Zimastima zimene zimalowa madzi. Okay, zimatha kuyenda pa mtunda choncho, komanso zimalowa madzi kulowa madzi mujamo osaoneka. Right? So ilili ndi tima midget. Midget meaning ngono tifupi. Right? Chabwino. Sangafanane ndi ajawa. For our ndi 129 long meter. Right? Komano jina Americans aja, Russia aja, amene zimene nzopya. Zimene ndi nuclear powered by nuclear. Zibakani nuclear zimene zija. Right? Koma ititi tima midget submarines ta Iranite. Ilili anatipanga system imene amakhozera ndi system ya ngati ma drone. Like ma drone avunga komano kokawakhedwa kuja akawakhedwa ndi chinthu chachikulu chamtengo wapatali kwambiri 4 million, right? Zima Patriot zija, zima Iron Dome zija akawakhaka kachinthuka $20,000 kamene kangaononge ndithu. So itiso ndi ting'ono komano ma capabilities ake zimene timatha tinthu zimene titi ntoononga kwambiri. Timalowa pansi, timakhala malipo maso nkumayikaso yani ndi kumayikaso kumadzalaso mabomba timeneti. Number 2, timayititi timakandika like sungatipange detect, sungadziwe kuti tilipati. Right? Sungadziwe kuti timene tilipatipo, timakhalira mazimu. Number 3, timayititi ndi timashasha, njo timachita kuti stealth. Timashasha toti timatha kupanga ambush. Kupanga ambush pa irungu thawa kulowa madzi kusowa osaonekaso. Right? Timene ndithu Iran yatulutsa tsopano, and pa Strait of Hormuz paja akuti ndithu pachema. Timene titi zima stima zikulu zimene zingabwere, right? Chabwino ndi zikulu koma damage kuononga kumene ili zingaononge zoononga zimene tikhoza panga cause damage yayikulu kwambiri. That's why tikuona kuti iyi ndi njira imodzi chayama Iran chayitchula kuti asymmetric warfare. Like ifeyo tizi kumenya ndi zinthu tochipa koma iniyo damage yoyiti ngapange cause yayikulu kwambiri. Mukhondo iyi America yaluza zinthu zambiri kwambiri, yaluza mabiliyoni kwambiri. That's why akupempha mabiliyoni ena. That's why Netanyahu akona kuti basi atha kusangalala kuti nkhondo iyi ikhale yatha. Right? So timene ndithu tabwera ndithu tili around ku Strait of Hormuz. Mutipanga check kuti fusa bwinobwino kuti timene kuti tili ndi ma capabilities otani nanga so Iran ndithu ili ndi tima midget submarines. Sita nuclear ayi koma tili capable kutulutsa mabombaso. Titha kupanga zinthu zoti zosayembekezazo kuti makolako marapaso nde abantu tasinjidwa. Right? So zimenezo ndithu ndi zimene ndithu zilipo kumene kuku, and nkhani ina ndimene timofati kambirani pano mango ndi yakhuzana ndi pamene papo mukudziwa kuti pa Strait of Hormuz pamadutsa daily 130 ships daily, 130 ships pa Strait of Hormuz daily. Right? And Iran imafuna ibange ifuna makamaka kujini ku parliament kwawo akufuna yike ntuma lamulo kuti apanthupa paikhaito gate azilipira. Right? Panabwera malipoti kuti ship ina ilipisa $2 million. No. Nkhani imene Iran yakana kuti izabodza zimenezo. Right? Koma pali malipoti onena kuti afuna yikepo toll gate.
So malo amene ajawo amatengedwa ngati international water, right? And kuika toll gate pamene pajapo, it's actually politically wrong. Mwa politics said like wrong pa international law, right? Amene ndi madzi a international law. Koma panopa since fa malamulo a international saugwira ntchito, aliyense akupanga zake, right? Aliyense akupanga zake, malamulo a international samagwira ntchito panopa. So Iran ili ndi kuthekera potenga mabomba kuika pajapo ndi kumaphulitsa anthu, right? Komanso Iran yonso inatulukanso mu machata ngati amenewo poona zoti alibe phindu, amango mwati kumangoti we condemn this, we condemn this, we condemn this, we condemn this. Kwa most of the times Iran ikapangidwa attack, right? Makondema amene samabwera atu yayi ali samankhachita hey. Komano Iran ikangobwezera ungova we condemn this, we condemn this, tikudzudzula nkhalidwe uyu, tikudzudzula nkhalidwe uyu. Izo ndimene ndithu zimakhalikirira. So strongly ku Iran, nkhani number 3, Iran officially yakana zoti Trump amayankhula nawo, officially yamukana kuti no sindinayankhula naye. President wakana, foreign minister wakana, onse ku Iran akana apabe wayankhula nawo, and chiyankhula ndi Trump padusa 24 days. Chiyankhula nawo padusa 24 days, right? Like ndisi kwa 24 nkhondo iyi. So panthawi imene Trump akuphiza dziko la Iran, blah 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 blah, dziko la Iran, I mean spokesperson wa IRGC wankhula kunena kuti Trump muchisidwa ntchito, you are fired. بسم الله الرحمن الرحیم. نظامیان دشمن، همانها که فرار را برقرار ترجیح می‌دهند، همان اربابان شکست‌های متوالی که مردم مسلمان منطقه را سپر انسانی خود قرار می‌دهند، ترسی را در سلول خود می‌بینند تا موعد اصابت‌های ما فرا برسد و حتی قبل از اصابت از ترس خلاص شوند و این سزای هر دشمنی است که به امنیت مردم ما نگاه سو داشته باشد. احترام. You are fired. You are familiar with this sentence. Thank you for your attention to this matter. The central headquarters of Khatam al-Anbiya. I don't must resist you are fired. Kenago, thank you for your attention to this matter. Mina Trump is was like agumpanga moko, agumpanga moko. So I want them update. I'm going to guys, thank you so much, Malawian cameras.